Pamiarsa, mabinayan sareng wewidangan sane lianan ring Bali, yadiastun sampun ngranjing masan sabeh warsane mangkin, curah hujan ring Kabupaten Buleleng kantos mangkin kauningin kantun rendah. Kahanan punika sane ngawinang sawatara wewidangan kantun manggih sasih panes tur kering. Ngranjing ring masan sabeh, selain saking BMKG, nguningayang curah hujan ring Buleleng kantun munggah ring kategori rendah kantos menengah, sabeh nenten samian nglintang ring samian wewidangan tur wantah ajebos. Nampenin pangrauh sasih sane nenten janten, BPBD Buleleng maprakanti sareng Pusdalops Provinsi Bali, setata nincapang seseleh potensi bencana, sakadi angin baret, tanah embit, miwah masan kering sane nglangkungin galah ring genah sane dangan kering. Prakanti inucap kamargiang nglintangin sistem pelaporan cepat saha patroli lapangan antuk mastikayang samian sida mamargi antar. Kepala Pelaksana BPBD Buleleng, I Gede Suyasa ngwedarang, selain saking potensi bencana, kauningin Buleleng madue sia ancaman bencana berpotensi, paikatan dane taler sampun ngrincikan daerah-daerah sane dangan bencana. Kita sudah petakan ya, mana-mana wilayah atau desa-desa yang rawan bencana ya. Jadi secara umum semua desa di Buleleng ini rawan atau risiko tinggi terhadap cuaca ekstrem. Jadi kalau yang lain-lain kita juga sudah petakan, mulai dari banjir, kemudian bandang, cuaca ekstrem, gelombang tinggi, gempa, kebakaran hutan, kekeringan, longsor, tsunami, ini sudah kita petakan melalui, apa namanya, dokumen yang kita punya, dokumen risiko bencana. Ring kawentenan curah hujan sane kantun rendah, utsaha nampenin bencana puniki kamargiang saking samian instansi sane mapaikatan. BPBD taler nguduhang kramane, setata waspada tur digelis nglapor pit prade manggih potensi bencana ring wewidangan soang-soang. Yasri Yuli, Bali TV.